mātou tamā o le langi. Ia pa ia o lo suafa, ia o mai o lo malo, ia whai o lo finagalo i le lalo langi. E pei o na whai le langi. Ia mātou te mori atu lava o le taulanga o le loto whaafitai lau fio. Ia e nei tu la fiafilo mātou atua. Ina ua mātou au lia mai lo alofa ma lo wanga le lei. E le ai lava se mea o ia te mātou te avatu lea i lau fio. O na o le leo lea mātou te whaleo atu ai la mātou taulanga whaafitai i lau fio. O na o lau tausinga ma lau puipuinga ma lau leo leonga i lo mātou wola. Ua mawhai ai o na mātou au lia mai o le nei lava i te waso o na mātou atua. O na mātou whapea atu ai lea ia vi ia lava oe, ia whaamanuina oe, ia whanene ina oe lo mātou atua. O na o lou alofa ma lo wanga le rei. Nei lava i te waso o ta mā o le au sauni o te tautalangia la upu. O le au sauni e fola fola la ufionga lo mātou atua. Ai o te le tautala i se upu e tasi pe lua lo mātou atua. E mua lava o na o te talo ma o wala au i la ufio i la ufisoa soani. Awa au noa oe mane nei wha moe moe lo mātou atua. Ia o se ngā luenga e whaia fua. Ta māua o te talo i lo wanganga pa ia. Ia le lingi mai lo wanganga pa ia i le afiafini nei. Ia whetalai lava oe anganga pa ia e mōli o lau upu i ai o whina ngalo maloto o maota fo i malawa i le afiafini nei lo mātou atua. Ina ia ina se nganga. Ia wha malo sia se nganga e maise o le tino keriso malau e ka le sia i nei e fiafi lo mātou atua. Ta maa o sili o ia me uma o lau whaunga le te whau mai ei le mea whai ngā ruenga. E te whau foi le nei no fuanga ma le nei potu lo mātou atua. Le whaunga lea e nā tia ai au ma mea uma o te tonu o le nei potu ma le nei no fuanga lo mātou atua. Ia ai ali pea oe a nganga pa ia ali pea oe ta mā i mea uma mātou te whaia. Ina ia tele mamau alunga i pea se vi inga o lau fio. Ta maa mataina e lau fio, whai wina e lau fio. Ia tele mamau alunga i pea o le vi inga o lau fio. Tu mau pere whatawa ia te au. Wana au se mea whai ngā ruenga. Ai vi ia lava oe e whawawau. I lau goi Jesu o talo walau o tua nei. Amen. Ia, leva tele ma le whaaloalo, e whiwhia lava e whaatalo whaatuai, e o paia mau sa moe nei tu lao le fiafi. Ia, malo le soifua manuia, malo le langi e mama, whaapitoa si whaatalo whale au whaingaruanga pa ia le tua. Ia o lo whapena o na whaatuna paulia i tu e fia o Haotero nei. Ia e maise tulu inga umo le nei la rangi o lo whapena o na taase ai alo matama whanau a Samoa ona o le tala ina, o le tala le lei, o le malo, o lo tato wali o Jesu Kiriso. Ia o whea lava la o e maua mai ei le nei polo kalame, ia ma le nei foi whaasoa, ia whaatalo whatu ia te oe le tangata o le atua malo wharitua. Ia e maise o le paia le kalisia. Ia e maise uso matua whawhine o le au whatuatua uma. O le au paia, o le au pele, ia maletino keriso le lei fiafi. Ia whatalo whatu le LAOAI A Le Tupu le lei fiafi ia te oe. Ia maleanganga whaaloalo. Ia e le tuua foi se whatalofa. Ia i uo mapaanga Global Kingdom TV. Ia i lato uma, maise o lau whatutua ma le au kirisiano, ia o fia pea, e mai mo mai ma mata. Ia ma turi mata ia pea, ia polo kalame i lea aso, ma lea aso, ia awa lava, ia se tau maftanga whaleanganga, ia e tau so inai, ia le whainga malanga i le nei fo ia so fou, ia ma lo so fu manuia ma lo langi ma,
Ia, malo foi le on sai nei tu la le aso e misi foi la tu fe ngai fe au manga luenga ia il manatu lea to titi ma na vanga luenga ia ma foi le o sa noa ia e te mai mo mai ia i nei por klame ia sa mo na e si le fo na wa ia le tatu tusi lunga o le screen o le Luka le sfulu lima o lona foi upu mo fa ngata mai le foi upu e fitu ia o nā ua whaurutala atu whapea. Ia o le faataoto i le mamoe na se. Ia o le urutala lava lea o te manatu le ilunga o le mataupu lea. O le tala faataoto i le mamoe na se. Ia o le whaipula ia lea o te fia whasoa atu ai le neia fiafi. Ia mo le au fatutua ma le au kerisiano tali tonu ia e au ngā ia mo le au fatutua uma ia maise o le kāresia keriso ia tino keriso ia o le au kerisiano ma le au paia o se mata upu hoi lea e toe whamanatu mai ei ia te oe mau mai tātou uma leanga o tātou o mā moe na se alona winga ele ngata ina o ngā ia tātou ia ai au ngā fui mo le mamoe o lai ai se ia ia vi ia le tua ona o le urutala lewo o mai apea au mai pele urutala lea se ia urutala noa atu ai pe le fiafin nei ia ma o wha malosi atu ai foi ia i le fiafin nei ia mo tātou le au whatutua. Ia ai ei le manatu ma le taritonunga e au ngā tele la mo le mamoe o la e ai se. O iei ia tele manono i mamoe o la e ai se e le i maua. So o le au ngala o le whataoto le, o le tala whataoto. O te fia ngai mua la, o te tala noa atu i le upu leo le faataoto mua. Ia ona o tu wailoa lea na tala noa atu i le mamoe lea. Ia ai o le o whaitau atua mua fo i upu ia fitu. Ia ona mata atu wailoa lea o le whasoa. O i lea whasoa sol lea tu tau ona in order. Ia le mataupu ina ia mawaso tātou malama ia tātou malama ua ia manatu maritaitonunga o le tele o kerisiano ma le au whatutua lātou tele i malama le winga o le upu lea o whataoto o le le meaning sa o le upu lea o le whataoto tātou malama le winga o le upu lea whataoto po o tala whataoto ia ona whaingo fie lea ona tātou malama ona tātou iloa lea po whea tonu wale mele kaugei ne ngatai lea ona malama lea o le mamoe po whea tonu wale mele iei po se pele o se ia o la o faita o atua foi pui a fitu ia ona faso solo atua i lea o le faso nei fiaf ia ma le anga alo ia ua fala talata ia te ia le au te lona uma mai ang sala e longo ia te ia ona mui ai lea o le au farsaio ma le au tusi upu ua whapeane ua talia ele nei tangata o ang sala. Ua a ai whaatasi fo i o ia ma i la tau. O na whetarai atu ai le o ia le nei faataoto. Ia te i la tau, ua whape atu, o ai ea so o tau e ana ma moe se lau. A whai e le iloa le tasi, e le tu ua e ia le ivanga fulu ma le iwa i le vau. Ai alu masa ili i le na le iloa
se ia maua. A maua ua whaafuata ma le oli. A o atu fo I lona a inga ua whaapoto ai ana wo maetua oi maia ua whai atu ia te I lātou. I nā tātou oli ia. A wā ua o maua lau mamoe na leiloa. O te whai atu ia te outou. E whape foi ona tele o le oli le langi I le tangata nga sala e to atasi. E sala mo ai iti I ea mi o tonu e to aiva nga fulu male to aiva. E le tusa I ai le sala mo. O foi pula I e fitu. Mana tua le ana o tala noa atu le upu lea o le faataoto. O le tala foi lea, o le tala faataoto. Ona feta lai ai Yesu. O le winga la o la o whamtalanga nei fiafi. E o te fialu mo mua tau whaamara malama lai titi mai le upu lea tau o le faataoto. Po o le ale winga o le upu lea faataoto. Ina ia malama I le tino keriso. A whai oe o se kerisiano, o oe o se tangata whaatua, o lo e ngā lue te tonu o le ekalesia keriso, ai e te lei malama I le winga o le upu faataoto. E ei le manatu o le LAOAI a le tupu I le afiafi nei. O le afiafi le nei, o le a tau mawhai le LAOAI a le tupu. E wha malama atu ai I a te oe, le winga o le upu o le faataoto. Ai sea, le anga o le tele o whetalainga Yesu, sasau noa ai Yesu, I upu po tala faataoto. E pei fo I la o le tusi leana o whaitaua atua. O le tala faataoto. O ai le tautala I le foi upu mua I le foi upu e fitu o Yesu. Se o tātou wa aila I nai mau ia le anga o le tele o le motu o tangata sa le malama I le winga o tala faataoto. Sa matua whaapongi sa e le tua mawhauwhau o tangata. Sa whaingata ona whika e tangata, po le ale winga o whetalainga, ma sa unoanga lo tātou alii o Yesu Keriso. E o fo I lai le au so. Sa le malama I le au so. I le mele e tele na whetalai ma o a Yesu, sa tau tala ma whao ngā e Yesu, ia mea tau o tala faataoto. Se o tātou wa aila. I le winga o le upu faataoto. Male mea lea e na nā mai e Yesu I te tonu o tala faataoto. Ai ei la tangata lena whaamalama I e. Se o tātou wa aila I le mātai o le sifunu mane tolu. O le fesili ai le au soo I a Yesu. I le winga o le upu lea o tala faataoto. Lea la se o whaitaua atua I le fiafi nei. Lea o manatu. Se o tātou o mua. Se whaamalama mua le upu lea o le tau o le faataoto. Ona tātou wā ngā iei lea I le whaasoa I le fiafi nei. A tātou malama I le winga o le upu faataoto. Ona whaafaingo fia lea. Ona tātou malama I whetalainga Yesu. E o lava I so o Yesu, lātou te le malama iei. Sa fesili I a Yesu, o le a ea le winga o le faataoto lea. O le a le winga o le faataoto lea. O le a le winga o le faataoto lea. O ila, lea e whaamanino mai e Yesu, ma whaamatala Yesu I ona au so le winga
o le upu le amana saunoanga ma upu ia e tau tala mawhetalai e Iesu e tau tala mwhaonga upu faataoto se i o tātou mai moala masila lea o le au whaitauina atu e te mauala le mātai o e sifuru maritonu pe a whai o na e te mai moa mai ia e le leifo i o na whai masu e lau tuspaia wai le mātai o suma tolu wha mori ia mātai o e sifuru male tolu o i lea o loo ta oto ai le tali e Yesu i le fisili e lau whasaio o le motu o tangata e makua i le loa o le mea fo elena maua le au whasaio ma le au satu kaio masai tama i saura i luma sua matua i le malamalama i whetalainga i Yesu mafua mai la isia ono whetalainga a Yesu le wha mai o ane wha mai o lana upu o lea o le ola se o tato waina e mātai o suma tolu ia o lona se o whaitaua atua wha ipu ia pe o te tari tono mamanatu hoi le pe o na utala noa atu se o tato wawa ai mua po le ale winga o le upu le faataoto le anga o le tusi le ana o whaitau atua i le Luka sifuru ma le lima fo ipu mua le fo ipu e fitu o le tala faataoto o upu ai Yesu o ai le ana whetalai e Yesu o le awali ia le aus farasaio ma le awali ia tausia le tula fono o i lātou ia lea sa matua te e mai o onga Yesu malana tala inga o le ala se o whaitau atua o le whaiupu lea e tonu sifuma whaero i le matai o le sifuma toru le whapea whaitau ina ua whetalai atu Yesu i mea uma i le motu o tangata i faataoto ua nā o faataoto na whetalai atu ai o ia i a te ia whaipula e tolu suma lima le whapea ina ia tau nuu ai o le upu a le perfecta ua whapea mai o te tau tala atu i faataoto o te tau atu mea na lilo talu o na whaavaeina o le lalolangi o ai le perfecta le mention i o Isaia a lewa e whaalongo mai whamai a Yesu for mai ua whetarai atu Yesu ia mea mai le motu o tangata le tautala i Yesu i faataoto mai ngā whaka oko a le ngā ngā Yesu e tautala tua i le motu o tangata i le taimi leo lana tala inga sa whao ngā Yesu faataoto whamelele i le vaenga i lalo whamai ua nā o faataoto ua nā o whaka oko anga kaukala Yesu ia nā o onga mana whetalainga mana saunoanga i le motu o tangata whai mai ua nā o faataoto na whetalai atu ai o ia te i lātou ina ia tau nuu ai o le upu ale perfecta lewa kau nuu le upu perfecta i kau nuu ia tau nuu ia Yesu ai sea leanga ngā o perfecta na o ina o faataoto na tautala i le li whaolo Yesu Keriso ai vai na perfecta mai perfecta mai tua le whenga inga tu ai ngā amaka mai e o tusia kenese ia mose kusi mose se ia wha solo mai ai perfecta uma i kua mai o mose se ia o i whea se ia o ile perfecta muri o ile perfecta muri o Ioane il Baptiso ngā leanga ia perfecta mai Yesu tatu wawaila ia i whamai ina ia tau nuu waile upo le perfecta o te tau tala atu i faataoto o ailea o
o Yesu a ngale pau ale me tau tala Yesu nga o whaaka okoa o te tau atu mea na lilo talu o na whaavaina o le lalolangi koe wa ai faataoto ia o whaaka oko lea o whaaka oko i mea lilo tau atu o mea na lilo talu o na whaavaina o le lalolangi o mea lilo ia ele iloa mai a sesi mai anga mua mai kaimi e o perfecta pau le mea lenga valo ia e perfecta i kua e o lenga valako valo ia la mea lea ka o le tau tala o Yesu i faataoto o faataoto pe o le maulea o le ale mea lea fifi mai le faataoto o mea lilo o mea lilo talu o na whaavaina o le larolangi vai sai kua haku mea lilo ai le whaavainga le larolangi i fea sai le fina ngalo o le atua le tamaa mai Yesu Keriso ma le anganga pa ia o la tou ia na whaia le lalolangi ma mea uma si o tatou wawa aila ia i leanga lea lau ofisili la ia farisaio ia Yesu i le mele ka ole faataoto ia foi pula sfulu ne la fai tau atu fa so solo ngai lalo pe o lo ke manga o ka ko mo se ka fa mala le pule ka o le faataoto ia ona avatu wai leo le faso au tato mala mai le upule tau o le faataoto o te ele la ngona male tanto nua kele o ke usiano ele mala mai le upule o le faataoto ai le leo na tato fai mala uma ia ona tato i loa lea po fea o le faataoto o le kako i kong po kako se pele ai pe o le ulutala na ua tu atu i lunga o le ulukala nga o le i mata upu lea si o fai tau atu o le fai upa sifulu ona o mai ai lea o na soo ua whape mai a te ia se ale mea ua e whetalai atu ai a te i lātou i faataoto waiwa ai soo Yesu ele malamalama ai whawhitai na fesili a Yesu pe ai se a e a lai ona tautala i tangata i faataoto o le kali le ngavalo ia mai i fo ipule tolu sifulu ma le fale no fai tau mua atua le nga perfecta mai ai e perfecta mai fe ai le fa vai inga la rangi le wa ye la rangi le wa i tangata le wa o mai le kai me Yesu ale la wo mai o so ofisili ia Yesu foi mai ona o mai ai le ona so o fa pe mai ia te se ale me ua e whetalai atu ai a te i lātou i faataoto. Ma ai a ke fisili. O le fisili i se mea malama i kako. Aua e te nofo hoi lele la e te fia malama e ke fefe e ke fisili. Aua a e fisili o nga e malama lea. E le anga o na e nga lua i tonu o ngā luenga le tua ai ke le fisili. Ai sea langa i kupu ilo wika e fesili e malama e te ngalue fia e le malama e te ngalue ti ngā e ke ngalue ika pe e le malama e le lei le fesili e malama ai o se mea ia vi ele tua nei fefi whalongo la e foi pula sumatas i le matai o ale sumatolu fa mai o na tali atu ai lea o ia o Yesu le wakali ua whape atu ia te i lātou ua fua ina atu ia te outou ia outou i loa mea lilo ale malo ole langi yo e vai e fesili whaka oko o ngā oka ngaka
ai kari mai Yesu, kari sao ai o ngau so. Inga ia o kou i loa mea lilo le malo le langi. O anga whenga lilo mai ai, lefa me le fo ipu e tolu sifunu ma le wha. O mea lilo, talu o na whaawai ina o le lalo rangi. Mea lilo lea, mea lilo le malo le tua, le reveal mai kokongu i mea ia ka o tala faataoto. O le ua fisiri aku ia Yesu, o lai mea lai e fitalai mea e kaukara so i tangata, po le motu o tangata, i mea o, i faataoto. A lea lau kali mai Yesu i tali sao mai e. Nea la lau kali aku ia, ko whalongo. Whai merfo e po sultas. O na tali atu ai lea o ia o whapea atu ia te ilatou, le ua whai o ngau so. Ua foa ina atu, ia te o tou, ia o tou i loa mea lilo ale ma lo o le langi. Kerisiano, le au whai ngā ruenga pa ia le tua, le au whaatua tua, le tino keriso, le au pa ia ma le au pele. O le mea lea, le ua foa ina mai ia te oe makako uma, o mea lilo o le malo lea, o mea lilo o le malo le langi. O le langi, lea ua reveal mai e Yesu ia kako. Ia, whalongo le lau whai tau atua le whaiupu. Whaiupu a lea e sifuru tasi. A ua le foa ina atu ia te ila tau. Vai le mea lea. Ngā o so o Yesu. Ngā o e ngai ke mai no mai. Ngā o e kerisiano. Ngā o e ngā ka whako kua. Ngā o e le au auna le tua. Ngā o e le tangata le te ngā lua i te tonu o ngā ruenga le tua. Le wafo e aku ia o e lea. Le mea lilo. O le mā lo le langi. A le wha mele whasifo i kau lea. A ua le fo ina atu ia te i la tau. Ele fo inga, ele fa makala e Yesu, ele fo inga e Yesu, po le motu o tangata, le mea lea ka o le mea lilo le malo le tua, i le motu o tangata. Nga speso a tangata na fo inga i le mea lea ka o le mea lilo, o le malo le langi, nga o ai, nga o e ngai ke mai moa mai. Nga o ele kerisiano ma le tangata whatu tua. Nga ua e iloa le mea lea. O le mea lilo, o le malo, o le langi. O fea, lewa ia kako. A whaiwa e kalia le tangata le kaukala i. O a Yesu, o le kupu o le malo. A whailaua e talia Yesu, ma le taulanga le na sau e ta pena, o na e sau Yesu o uanga salaka kou. A mafua mai o tatou urua i matua. Nea lawa sau Yesu e ka penga e le taulanga lea. Mo kako sala mo, makalia. Ia Yesu lea, le kaukala i. O lona winga, o le ufo inga kula ia o le malo le kua. O le ana malo lea, o le malo fa le nganga. Le se malo fo le, kau ke o ma fea vea i. Ele se malo fa tangata pe o malo ngi kau ke ngofo ai. E ai se langa e pale mia. E ka e pale mia. O le malo le langi. O le kupu. O Yesu ke riso le alo le tua. Ni ala we fa longo ye. O le mangingo o le famala malmanga Yesu. Le winga o le upu le ta o le upu faataoto. O le ale mele a fifi mai le upu le faataoto. Le nga ke a fifi ia mai le mea ka o le malo le langi. O fa mai sa ngā kia mai anga fea. Ngā kia mai anga mua. Pe o fa mai ele fo upu le tolu sifunu marfa. A oile o reveal i ele malo o le langi. Dewa. Fo ai au so. O au so. Lewa le se au so. O ai la ko.
kala ia le malo lea, le malo fo lea nganga. O kako o nga a Yesu, lea wa kako kalia le kupu. O lea lana kako mea fai, kako ngofa ma kako na malo. Lea, o kako lea kala ia le malo. Ia, whalongo. Foi pa sun malua, a wā o le ua iai mea, e fōa ina atu i a tiri tere ai ana mea, a o se le iai mea, e ave e se ina fōi i a te ia le mea ua i a te ia. Wai wa ai, fai keke. Fai keke na mea nea. Nge ia, nge ke wa ave se a mai a oi. Lele winga o le mea. Kako moni maua la malo langi nea. Lenga le afi mai le upu le ka ora faataoto. Le fe siri ele au so i a Yesu. Ya, fai tau atu la lo foi po e sutolu. O le melea o te tau tala atu ai a te ila tou i faataoto o ai le o Yesu. O Yesu lea. Fai mai, o le melea o te tau tala atu ai a te ila tou i faataoto awa o lola tou wa ai la tou te leva ai ai. Koe vai ngā pupula o maka o kangaka. Ai le va ai. Ngā pupula ai le va ai. Le me le va ai. Le e pongi sā kangaka. I le mele ka o le malo le langi. Le afifi mai le upu le ka o le whakaoko. O le mele le alai anga kau. Whikalai ai e su i whakaoko. Ngā o le va ai a mari whaalongo. Ai makua le loa. Le malama le loa po le alo winga. O le mele tau o le faataoto. O le mele o te tau tala atu ai a te ila tau i faataoto. A wā o lo la tau wā ai le maka o le tino, la tau te le wā ai. O lo la tau whaalongo foi, la tau te le whaalongo ai. Pe langona. O makalinga, la e wā ai aku. Le eva ai whakaoko, le ai whaalongo i faataoto. A le mele kupu i kangaka. Whamaia, la kou ke le langona. O le ale winga o le mele o le langona. O le malama e vai whapero tānia o le understanding. Ave le upule o le upule o le langona le, i vai whapero tānia o le malama. Le whamai e sui i. I le whai pule no whai tau atua. Whamai. O le mele o te tau tala atua i a te la tau i faataoto. A wālo la tau wa ai maka. La tau te le wa ai. O lo la tau whaalongo fo i le kau kala i le karinga. La tau te le langona ai. La tau te le whaalongo ai pe langona. Whaalongo malangona, understanding. Hearing and understanding. E lua upu, o lo whaalongo, e Luka ringa, ai malama, e lo mawhau. O le ane mere kupu i, lai pongisa. Ai wa ai tala faataoto. Nga whamakala i e sule winga o le mele ka o le whakaoko i o ngaso i kua. Nga o la kou. O le kaimi e poko whakasi e le motu tangata ma so o Yesu. E le whamakala i Yesu. Kua whamakala i Yesu i o ngaso o pe a o ngā la kou kua. Le anga ngā whesiri o le ele winga o whakaoko lea. Le winga o whataoto leo lulu saiko. Whamakala lo Yesu. Le kokongu i. Le anga o le au kule o le mele o te tala no atua. A le wo fo i le upu lea. Ina ia wha malama i tātou uma. Ina ia tātou malama i le upu le kasi. O le upu le o le faataoto. Ia o ngā whaasoa koe le mamoe le anga se. E au ngala mo kako uma. A whai wa le koe se le ua maua oi. Ia vi ia le tua. Ngofo i kokongu mea ngai le lafu. Auange e koe alu esi. Aisea. E wa ai le kala le faataoto le mamoe nga se. Ngā maka o le mamoe. Ai e mua enga o le tangata.
le foi ipu e fiku. Le fai u ia, foi ipu e fitu leo ke va soa koi. Ano ke fia maka ko le upu rea. Inga ia fa malama lama ka ko le mele ka o le upu le kasi au faataoto. Ia, whanongo wela, whai mai. Ai vai le upu le wha mai, le wha pēla tau te le whaalongo ai pē langona. O le winga le upu le o le langona. Ai vai wha petania, o le understanding. O le ala e mention mai lunga I, le mele ka ua I kele lo kako malamalama. I tala faataoto. Male malo le langi. O le mena lilo. Mai ana mua. Le o tam fai e su e reveal I onga au so. O le ata o le malo le langi. O whele o iei. Le o le longi malo, langa o le malo fa le nganga. So koe wa kore whai upu le kasingu koe fo I mai lo le I. Le winga le upu le o le langona. O le understanding bai fai kau le tuswa petania. Fa me fai upu le sfulu iwa. Mai o fai upu le sfulu iwa. Fa mai. A whalongo se tasi I le upu o le malo. Ai le langona. O le upu ngai le I whasa moa. Ai fai kau wha petania. O le hearing. O le understanding. Le mea ngā le kupu I lalo I. Le o walu lungo le fai upu sulu iwa. Au lo ke lalo I fai upu sulu tolu. Le la fai kau a kua le upu sulu wha. Walango walu e lunga. Kau wha malama le upu le wha mai ei. Le muni mai fai upu sulu kolu. Fai mai o le whalongo hearing. Pe langona. Ia, pe understand. E lua upu. I rala le leo walu lunga fo upo e sfulu iwa. O le mele le kupu. O le lei o le whaalongo. Le malama I lo mafau. Le ala e confuse le motu o tangata. Ai whawhekai I so o Yesu. Nga whesili ia Yesu. Le ala e whamakala I Yesu I kua. Whamakala I kua I onga so. Langa fia malama o le ala winga o le whakaokorea. O le ala winga o le whakaokorea. O le ala winga o le whakaokorea Yesu whamumore. Whamakala lo Yesu. Aisea. Inga ia lato I loa. Mea lilo le malo le langa. Ua e loa mea lilo le malo o le langi ke usiano o le whiawhingi. Ua e loa. Kala. Tala I le kupo Yesu malonga malo. E le whamai kau keo e kala ingi ngoa o kako loko se ikulo. Po se ngoa o se aposkolo, po se perfecta, po se kupu. Tu lou, po se kai, po se whaiwhe au tu lou le whaingaronga pa ia le tua. I le afiafi le. O ai le ngoa e kalai. O le ngoa Yesu, ai sea langa o ia o le kupu. Le kupu lea, kupu o le malo lea, leo e lalonge. E wha lea nganga le malo lea. Leo o umanga ka penga le tongi ola, mō ka ngaka ko uma o tangatanga sala, leo a fio I le langi o le whakali, I le aso le nga fola mai o au so o, I o ko wako e kala, I aku le kala le. O ke koe sau. Koe sau ea. Koe sau e waku oe ngai ke mai moa mai. Ngai ke mori maa ua le maa loo le akua. Ia maa ua maa ufo I le kau kala. Kako saungi le aso lea. Le aso le sitiang. Palongo le ipo sofa. Fai mai. Ua tau nu uaia te I la tau le valo anga I saia ua whapea mai. Pero wheka kongu ale a lenga ngo pero wheka mai le mele. O ai, o Isaia. Le ala koe mention mai I Yesu I. Wha mai, ua taunu ai, ia te I la tau le valo anga Isaia, ua whapea mai, e whaalongo lava o tau, ai tau te le langona. Si? E le langona. E le malamalama. Le ala ukongu I. Le ukongu I. Ia whalongo. E whalongo lava o tau ai tau te le langona. E matua vava ai foio o tau mata. Ai tau te le I loa. Se vai o le pupula mai ala e mwhainga I loa se mea I maka.
ia alonga whaalawelawe nga. O lea le mele pongi sa mata whaaleanganga. Pongi kia ia le malama whaaleanganga o le whaalongo whaaleanganga. Le mera nga le pongi sa ai le motu o tangata. Ia, lea, kwa mai, ua moi ini fo i o lātou mata, ne i wa ai o lātou mata, ma whaalongo o lātou talinga, malangona o lātou loto, malili wina i lātou, ma o wha malo ina o tau. Wa e wa ai la iei. Vi ia lea tua. Wai le kaukala iei. Whaifo i la o e mai moa mai, o le aeke wa ai mai whaalongoa. Aeke le i malama, o lona winga, o oe o le mamoe se. O oe o le mamoe ngai ki se. E manga o mia la, lo malama, malo i loa. O nga e koe fo i mai le i le mele i le iwa sifulu ma le iwa o mamoe. O le aka o le tino o ke wiso. O le ata o le kalesia. O fea ngai ki se ai. O le faataoto le mamoe, o le faataoto le mamoe au. O au o le kangaka sama ko i se a. Ai whawhetai i le atua. Nga ia maua au. Ko i kiki au pa u le lua. O le mea ngai matango fie tele. Ia le tusi le maritala le o fia. Alu lava i e tau wha malamana matu. Le upu a le kasi. Tātou wawa aila i le stangata le wha matala i Yesu. A o lea. O le tangata ea kamai. Le tangata lea. O lau to e watua le tala lea. E foi le support ai le mele o mo mau atu ai i le matai o le skulu ko. Ia no tatu fa so solo lo le tatu tala le na o fai tau atu. O te tali tonu e pupu oa. O le tala o tau fa longo so. Iai. O le asa fe au o le asa o ngā mō kako uma. A fai wa e leko se vi ia le tua. Nea le mea ngau o iai oi. Ngau koe au mai oi ko kongo lafu. O le fina ngalo o le leo mamoe. Ina ia auangi whango a se mamoe se kasi. Se vai ua ova ma le 5% lea whai o mamoe rei. Ai kasi ale mamoe nga afta i leo mamoe. E le popo le ale leo mamoe. I le iwa se fulu ma le iwa mamoe ia. Ai sama kua i popole le leo mamoe. I le mamoe kasi. Kasi ale mamoe. Nga afta i leo mamoe. O le mafau ma le loko leo mamoe. Auange i whango. Auange i mau le mamoe leo o langalafu. Ai sea. Le anga e whaangoa ngoa ai longa loko. Ua le atoa lana ngā luenga malonga whaiva. O lea. O le whawhanga o mamoe. Ma tausi o mamoe. O mamoe ai. O mamoe ai Yesu. O le ale upo Yesu i a peteu. Ia e whawhanga i au mamoe. Ia e whawhanga i au mamoe. Ia e tausi i au tamai mamoe. Whaakolu le lenga whesiri i Yesu. Ia pete nu pea lofa ia. A upu mai Yesu. Ia e kausi. Mamoe ai. E ringi mamoe peteu. O mamoe ai Yesu. O lea le aka le i mō kākou. O kākou o leo mamoe. O mamoe a Yesu. Se o tātou wawa ai la iai le tangata lea. E te maua lai le tusi o Ioane. Ea.
o le tangata ata mai, o le tangata poto. E le o se tangata hoi lele ka whao vale. E le o se tangata hoi lele e fia e ta whao e le makeki. E fia e usu i le kai au e ingu awa. Ma whai ka kala solo isko inga ma iska maloa. E le whapenga le ka maloa le fsiri i. O le ka maloa ka mai. O le ka maloa maua lunga long kulanga. O le tangata ha o ina. Ai na saua ia Yesu. Ai sau. E le malama lama i tala ma whetalainga Yesu. Le anga o Yesu e kau kala. I upu matala faataoto. O ila le mangingo le leie ia i le tangata lea. Le wingo le upu ka o le faataoto. O kala o tala faa le lalo langi. A o lona winga o winga faa le langi. Tato wawa ai la ia i le tusi le o Ioane whamolmoli. A whai e te fia le lei foi pe a whamomau lalo ia ni au notes ma mea whapena. Pe a whai o se whai launga. O se a wao. Whai a o ngā sa. Ia e au ngafo. E au ngafo i le whasoa nei e whiawhi nei mata upu. Ia mō tātou uma le au whai ngā ruenga a lea tu. E te mauala le Ioane e tolu. O le tala lea, o le whai mai, o le whetalainga Iesu ma Nikotemo. O Nikotemo, whai mai le lau, kam whai tau atu whaavavave mai lunga rue mua. Ona o tama whai le oko whai upu le ilalo i. Lea pe o le whaamalamalama mai la Iesu. Le winga o upu ia na whai a Nikotemo. Ai wha mai he whasile a Nikotemo ia Iesu. Wha whea langa whakau unga me. Wha whewhea. O le siri rai Nikotemo ia Iesu. Wha whea nga whakau unga me. Ka sila le ka e o le pongisa i mea le ta o le faataoto. O i le maka upu lea. Le ala whetalai mai leo Iesu e whaamalama lama le lei mai leo winga o le upu le ta o le faataoto. Ia, o le sai mai, o le whaso solo malia tu ar tato mta upu. Ia, le ala o whaitau whaavavave atu Ioane tolu. Whai mai, o le tasi tangata o lo le au farasai, o le farasai o Nikotemo. Ia, o le farasai o le tangata fo le aka mai kula fongo. Le kausia le kula fongo a Iutaia mai Israel. Kula fongo le nga o mai mamosa i manungu. Ia, o Nikotemo lo na ingo, ia o le ngoa le o le tamalo. Wha mai, o le tasi le whaipule o Iutaia. O le whaipule ko malo, e maua lunga long kulang. Ka o le whaipule ia o le tangata vai longu. O le whaipule. Kasi le tūlanga rea pe o le misa mai si o ka kōkungu i Samoa. Le kūlanga le o le whaipule. E wawhai e maua lunga. A whaipule lo le tangata ia kurou pe o le sifi ngā o le se kumalo. Kakar ia, a ke kilo la iai. O lea, o le whaipule o Iutaia. E mako i maua lunga le kūlanga o kumalo. E le ngata o le wharasaio. Ka poko ma ka mai li kūla fongo. Kula fongo inga me ya mose. Le fa me o long kulanga i kongo long o lea. O le whaipule. Ia, fa mai lola ia. Ua aluane o ia Iesu i le po. Ua whai mai a te rapie. Ua mātou i loa o e o le ao. Ua mariu mai le atua. A wale ma whai estasi o na whai o ia whai longa i te whaia. Ana le ia te ia le atua. O le whisili lea na kamano. Le vai fai longa ma me e fai e Yesu. Pela me le ua ofo e kamalo ma sau. O ka whawhakai a Nikotemo. Whawhakai a Nikotemo e ui longa maua lunga ma longa poko ma longa kamai. Anga sau ai lalo. O ka kawelele poko a e loko maua lalo. Langa kele tangata poko a maua lunga lo maku langa le ko fio mai lalo. Ai lo ia loa mai pule ngu inge o kilam.
Ele ko fie sau lalo le. Le mea le tangata tangata vai ma tangata pei ole whaingatanga ole vaenga le. Le ala kam fai ai avatu lo le tali o no le tatu temi ato no le kele io kele ile mamoe na se ia te tonu e nga te le pule u tana no mu atu ai ele manatu ele umar fai aso le tua le ala wa ai fai lo le o kali la Yesu fa pe o fape ua fai atu Yesu e moni o te fai atu ia te o a fai ele whanau se tasi le vai malenga ele ma fai ona sao o ia ele malo o le atua whamailu fai o le ua whanau mai la le tino le o le ua whanau mai fo i le anganga o le anganga lea aua e te ofo aua na o fai atu ia te o e ao ina toi whanau mai o tou ua e vai e o le mense fo i le malo le tua pe o nga fai aku o le mea lilo o le nga kau e Yesu le matai o sfulu kolu i o ngaso ina ia o tou loa mea lilo o le malo le tua fa pe nga fo la le mea le o reveal e Yesu i a Nikotemu e makua i pongi sa e le loa Nikotemu le mea kau o le malo le tua a le nga kau e Yesu i a le koe whangau oe e lua mea e ke le vaai e ke le sao i le malo le tua i fea i lalo ngai a fai e ke salamo mai talia Yesu po mangele po tara po fela o inga e ke vai e le malo le tu o e inga fu e ke sao e le malo le tu i lalo ngai ai le fa pe ke fa karkari se e oki le ai a o mai ale oki wa e lor me ke aru e o e lor me nga e vai e le ala se me ke pole ya praise the Lord o mai le foi upu le aiva o tali mai Nikotemo o fa pe mai ati e ma fai fa pe fea ia mea ona fai wai fa e le lo Nikotemo me ka o ko fa ngau fo inga fa ngau le vai ma le nganga kasi le ka le confuse le fetalinga Yesu le anga o le tau tala Yesu le me ka o upu fa tau le ala wa ku foi upu ia o ila le o le tali sa o ala le o le mele ka ko mala le mele ta o le kala mo ko le upu le o le faataoto ia le tua fai mai lo le o le fai upu le ala o fai tau atu le fai upu le sfululu o le ila o le tali sa o le winga la le o le faakaoto le winga upu faataoto po le parables fai mai a fai ua o fai atu i ate o tau i mea oi le lalolangi, ai le tali tonu mai o tau, pe whape fea ona o tau tali tonu, pe a au fai atu i ate o tau i mea oi le langi. Earthly story e ka kau o ngā kakoa, e kau o ngā kako karikongu iai. Ai sea, le anga o le akanga o mea o la e le langi. O le faataoto la po le parable, it's all about earthly stories, but heavenly meaning. So e ka kaula o ngā, e ka kaula o na tātou believe enei. E ka kau o ngā kako karikongu iai, ma whaakua iai. I le mele ka o kala whaafakauko. Ia kako malama la iai. I le mea tau o le upu faataoto. Fo mai Yesu, a whai ua o whai atu ia te o tau i mea o le lalolangi, ai le tali tonu mai o tau, pe whea hao. Ona o tau tali tonu, pe a hao whai atu ia te o tau i mea oi le langi. O lona winga, a tātou tali tonu i whetalainga Yesu i mea wha le lalo langi. O lona winga, o a tātou tali tonu foi i mea wha le langi. O le winga sa o a lea, o le upu faataoto. Ia ora tātou o lola i
se I polea le umi e a I le tato mataupu lea a Luka le sfulu lima a tonu ua ngā ia le a matatu le upu lea a ia o lea ele I o ele mamoe lea na se a o le foi mua la le tam foi fatu hu sina tama I fama losi le titi voile ia ono le tatu taimi ia ele fai ele umar fai aso mo fai taimi le tua le lo potae o ia no saulo le so vale ia tu tatu matau a ia falonga I foi pule ua fala talato tia te ia le au te lona uma mai nga sala falongo ia te ia vai fala kalaka ia o ai le fala kalaka ia te lona ma tangata sala o Yesu lo fala kalaka fi falongo I fitalainga ma o nga Yesu foi mua ne ai oso mai le foi pulonga lu fa mai ona mui ai le o le au farasai o male au tusi upu o fa peane ua talia le nei tangata o ia sala ua ai faatasi fo o ia mai lato ua le fia ai farasai o matangata I utaia tangata I tausi tulafo ua le fia ua le fia I tangata sala ma te lona ai mai sia o te lona o kakafo ia o la fonga Roma tax collectors ale o kilo kula wali o le o fia e fala kalaka ia Yesu o e fia te fala talata ia Yesu e lua ko inga ngaka te lona mai ang sala ma ngai e mo tangata ang sala e fia fala talata ia Yesu le anga o le mele na lai ona sau Yesu e ika kula wali ia Yesu e mai Yesu o te le sau e wala au ie a mi tonu o e anga sala ina ia la tau salamo ia ne o a matatu I ai le kai anga uma ia foi puia ia e ona o le tatu taimi atonu e tai au pe au dia le lofo le tua ia o le au supo mai e so atu tatu matau pulea pe au dia I le lofo o le tua ia au le taimi nei e le manatu o le afangata mai I tatu porkalama tau ina ia so ane atu le anganga o le tua fa malama atu lo fina ngalo nei fiafi I le vaenga le ua mo na utala noa atu ai I le upu le ata o le faataoto o le faataoto lo a fi mai le faataoto ia le malo le langi le ua uma na reveal mai Yesu I longa au so o le ni au so o ai le ua tala ia le tala le o le malo o le langi o tatou ia te nei e manatu o le whangata mai I le tatou porkalame nei fiafi ona o le tatou taimi ia o le awhai talo e whai o le tatou porkalame nei fiafi ia whaftai tele lo matou tua ia ua umalanga luenga le mai a le tangata te talo le li lo wanganga pa ia faatoa atu ngā luenga ma le au unanga alau ona le tangata vai le li lo matou atua ia faatoa atu e lo wanganga pa ina ia faamalosia e le tino keriso lau e kalesia le au pa ma le au pele lo matou atua e ngata I le tama ia lavia ina fo I sianganga mo lo malo lea salilo mai ana mua a o lea ua e whaailoa mai lo au so ia mani nei fo ia ngā tupulanga o lo matou wola te masi upua o tau tale nei fiafi o le tusa malau whaafonga te whaamangalo mai au le tangata sara whaamangalo mai au I se upu o le tonu I lau whaafonga whamanuia le nei a la hata whamanuia le nei a studio whamanuia sunga le li pule ia fo le poto mana tamai au a lava le whaalau te le ina o le nei au o nana ina ia ola si o mātou atu numpele o Samoa maua e mātou le loto e tasi mātou te ngālulu e ai mātou te tala ina le tala lei o loma ia oe le nei fiafi tama I lo ngoi e sua o tala mwala au te
Amen. O le faala tana le aua maua i se